khe ani khungtham, khungsa buino rijak ta. Hwnkhe tei khungnwi khe ani mal dajak ma ta. Bomo hai khe kham khna hai bwkha uansuk. Khammani khe to tabuk sa kha khe chwng hai khe saimaya ani pali kaisa iko ro se to karijak ma kha. Hwnkhe miya horo koita rogo norok khobor mankha khamkha hinwi? Ang khobor ma mankha prai 11:30 kasa kasi. Bwswkni rangmari rokni hai omo hai manwi khamkha? Prai 12 lakh ni. Tam tam khamkha kisa sai de khwnari mano. Khamma abo dukan manwi oro motamuti tongo, aswk abo ang. Bisi damni pali khamkha, fridge khamkha, abo sai ta. Rubber khe da tongo, nokni rubber tujak, tujak rok. Tamo nwng tamo kok kwcharna muchung? Je sogwi tongnai ba omo hai samung sitra tangnai rokno. Abo ang ta tam hinwi sasinai bro, tamo wansugwi bo khaikha. Nwng kunu political rogo involve khlaijak rok to tong? Nini mung khai? Nisi Kumar Debbarma. Khamar khe chwngbo saimaya, chwngbo para hakchal, watwi o kunu current bo kwrwi, kunu kwrwi. Ang chini ekta darano manwi bo buya dukan ni khokmani manwi tang sugya phatar manwi charjak mankha. Buphuru khammani mo? Horni 11ta rok wngkhana. Bomo hai khe khamkha hinwi khobor mankha norok? Phungo da saiman na horo da saiman kha? Horo no, horo no phailaikha. Hingke fire service bo nor phai bohong rok bai doi phaimaya wngwi no chwng bo bachai, akun narwkmaliya ta. Nwng khe omo post office o tam khai? Ha? Nwng mo post office o tam khai? Ang postmaster. Oh, nini mung khai? Pramod Debbarma. Di miya je o bazar je khamani, o khamani time o current thangjak si. Watwi phai, watwi phai tongo already. Hingke bui oro jara bazar gana tongnai rok, borok tamo bazar o tak hai wng tongkha hinwi nai phai khe borok omo nukmani. Hingke nailima pore chwng tabuk sai mankha o jaga bahai je o dukan ni kaisa pali, electronic pali, amo phatra berajak. Berajak khe chwng jara elaka basi chwng phai uansukha je omo kuno current boya, kuno nini oro bui kok khai tamhinai bono nwng oro je manwi tongnai malik rok bo, borok bo kuno walai sulai wngnai borok bo ya. Borok jotono sada sida borok, o bazar o bebsa khaichanai borok rok. Hingke chwng uansukha je o pali nugwi je o jaga miya bazar o sikok habwi, sikok manwi khokmani pore o borok hori kwlanga hinwi chwng oro elaka basi darona khlai tongo tabuk. Hingke aboni bagwi investigation khai tongo, thana rok khaijak, tai fire service rok phaikha. Amo investigation wngnai, investigation wngmani pore tamo result phaino amo nukjaknai kha. Nini mung khai sagi? Ani bumung khe Durga Charan Debbarma, ang o area ni basinda no.